Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan rahmat bagi kalian manusia dan alam. Yang dihormati moderator, saudara Rizal, sahabat-sahabat saya yang digelar singa-singa dakwah, sahabat saya di kelas Brotherly tidak asing lagi dalam perjuangan dakwah non-muslim di tanah air, saudaraku yang dikasihi Allah, saudaraku yang disayangi Nabi. Syukur Alhamdulillah, saya panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada pencipta langit dan bumi yang Maha Esa. Selawat dan salam atas junjungan besar Nabi Mustafa Muhammad SAW yang telah korbankan seluruh kenikmatan kehidupan yang semata-mata untuk melihat umat ini bahagia di dunia dan di akhirat. Syukur Alhamdulillah, sedikit sebanyak diri berada ialah dilahirkan dalam agama Kristen bermazhab Romawi Katolik pada tahun 1968 di negeri Pulau Pinang. InsyaAllah pada usia remaja Allah Ta'ala mencampakkan hidayah. Datangnya Islam kepada saya merupakan satu rahmat yang agung. Datangnya Islam kepada saya ialah Allah pilih dari kalangan berjuta-juta manusia. Allah pilih atas inayah kasih sayang dan menjadikan saya seorang Muslim hari ini adalah bukan karena kepandaian saya atau saya mencari sungguh-sungguh, tidak. Dia datang bergolek, rahmat datang bergolek, dan yang datangnya cantik. Dan saya bersyukur dia datang dari bersumbernya. Macam mana saya dapat Islam? Pertama kalinya saya dihadiahkan Al-Quran dalam bahasa Melayu, bukan dalam bahasa Arab. Masa usia remaja mana saya tahu angin pun bandel pun, maka dalam bahasa Melayu lah. Surah pertama yang saya buka, ayat pertama yang saya buka menjawab seluruh persoalan-persoalan, menjawab apa yang selama saya cari di gereja. Saya jumpa dalam 4 ayat. Dan ayatnya pendek tapi maksudnya mendalam. Ayatnya ringkas tetapi maknanya boleh mengubah pribadi, mengubah pemikiran, mengubah jiwa dan menjurus ke arah pengabdian yang total. Dan ayat ini dalam Asbabul Nuzul Imam Syaiuti diturunkan di Mekah. Apabila kafir Quraisy bertanya kepada Rasulullah, siapa Tuhan kamu Muhammad? Begitu juga ayat ini dibacakan oleh Nabi SAW dalam dialog baginda kepada Nasrani daripada Najran dan dialog baginda kepada Yahudi Kaifa. Apabila mereka bertanya, "Syirh lana rabbak," maka turunlah 4 ayat ini yang menjadi pintu gerbang untuk mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni surah ini, Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Cukup cantik. Al-Quran dia mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula sekali Allah mempamerkan dirinya, mula-mula sekali Allah tunjukkan dirinya. Dia Tuhan yang pengasih, pengasih tanpa revenge. Tuhan yang kasihnya ikhlas dengan kita. Tuhan tidak pernah ambil revenge, tidak pernah membalas dendam atas dosa tuan kita Nabi Adam yang memakan buah larangan di syurga. Dalam agama saya, God is love, but yet every child that is born is a sinner. How do you explain that kind of love? God is love, and yet every human being is a sinner. Tapi dalam Islam, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, jelas, tanpa revenge, tanpa dendam. Tuhan di situ untuk ampun seluruh dosa kita. Qul, katakan Muhammad, Tuhan kamu Tuhan yang Esa, satu. Allahus Samad, segala bergantung kepadanya.
Lam yalid wa lam yulad, tidak dia beranak dan tidak dia diberanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada sesuatu yang setara dengan Tuhan. Itulah apa ayat menjadi turning point. Kemudian saya cari dalam Bible, dalam Book of Mark chapter 12 verse 29, disebut oleh Jesus, ya Bani Israel, ya Bani Israel, sesungguhnya Tuhan kita Tuhan yang Esa. Nabi Musa ulangi dalam Book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, ayat yang sama, kalimat yang sama, maksud yang sama, ya Bani Israel, Tuhan kita Tuhan yang Esa. Sama dengan surat Al-Ikhlas. Tidak ada konsep Trinity dalam Bible, tidak ada konsep Trinity dalam Quran. Keesaannya begitu jelas, tidak ada misteri. Kemudian yang paling menarik, ya, masih ada ragu-ragu lagi. Selepas masuk Islam, setelah di-torture, mental torture, tapi pegang pada keesaan Tuhan, tidak ada goyangnya. Tetapi bila datang Nabi Muhammad SAW, mula ada goyangnya. Datang mereka kata Nabi Muhammad, Nabi dusta, Nabi Muhammad palsu, Nabi Muhammad tulis Quran from the Bible, macam-macam. Maka Allah izinkan saya bertemu dengan satu tokoh yang besar, dah arwah dah sekarang, genap 6 tahun bulan ini dia telah meninggalkan dunia, Syekh Ahmad Didat. Saya bertemu di lapangan terbang Pulau Pinang, lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Ketika beliau singgah untuk ceramah di Pulau Pinang, saya perkenalkan diri saya dan dia hadirkan satu buku yang istimewa, yang memang confirm Nabi Muhammad SAW Nabi yang benar. Sebab saya datang daripada agama Kristian dan saya kembali kepada Bible dan saya kaji rupa-rupanya benar Nabi Muhammad telah diramalkan. Untuk pengetahuan tuan-tuan, di mana Nabi Muhammad SAW diramalkan dalam Bible? Cuba tuan-tuan dapatkan satu buku yang bertajuk What the Bible Says About Muhammad dari Ipsi. Antaranya Deuteronomy 18:18, Deuteronomy 18:19, Book of Isaiah 29:12, Book of Isaiah chapter 43, Book of Habakkuk chapter 3 verse 3, Book of Malachi chapter 1 verse 1, Book of John chapter 1 verse 20, Book of John chapter 14 verse 16, sampai macam itulah 34 tempat Nabi SAW disebut dan tidak ada keraguan. Maka saya hari ini yakin dan saya rasa bahagia mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekian. Terima kasih kepada Raja Ibrahim.